Imvuselelo kulizwe FM seyintando yakho. Mfundisi wami kunjani ekhaya? Bawo siyaphila, uThixo usiphethe ngenceba singeva kwekhaya. Sekuhle ba uthetha nomvangeli kopheze ngilapha ePort St John's. Vangeli. Bawo ndihluthwa nje into encinci apha. Uba bekuthiwa bendikwazi ukushumayela bendawuthetha ngale vesi kaJobi. Kodwa eyona nto endihluphayo ngamandla ukunikeza nje ipilisi yokulala kumphulaphuli. Ewe bawo. uJobi apha uzonikeza amandla nobungqina bokuthi nobugqithile kwezinye chapter uyeza uchapter 42. Bawo. Amandla kaChapter 2 angakwenza uphelele encwabeni. Ungavumi uphelele encwabeni kanti ukafika kuchapter 42. Uba undiva kakuhle uLazaro eBhetani. uLazaro kuchapter 11 usengcwabeni kodwa kuchapter 12 uhleli nenkosi etafuleni. Ndizothi nje kumphulaphula elizwe FM ikhona ichapter ongekafiki kuyo. Phakamisa isandla mani, ayikakhali insimbi akukho neli noba bakathi bakuvingcisele ikhona ichapter angakafiki kuyo uThixo. Vumela bahlekise ngayo kuleli chapter kanti kuzawuvela ichapter entsha. Kakade ichapter ezintsha azifiki ichapter ingakaguqulwa. Vumela iphele lena sahluko kanti ekugqibeleni khona isignature uThixo azoyifaka. Kahle uThixo namhlanje uzonikeza umphulaphula elizwe FM ukuthi ichapter ezindala ziyeke manzibhaliwe. Ukhona uchapter 42 obhalwa nguJobi ukunikeza nje amandla bawo. Thixo kuphathe ngenceba mvangeli, ndiyakuva kakuhle. Ndiyakuva kakuhle xa uthi kumphulaphuli ungancami ngokunikezela. Ungancami ngokunikezela ngoba uchapter 42 uyeza. Impilo kaJobi uchapter ezininzi kubhala ububi kodwa mawubheka u42 kulapho ubona khona ukuthi le ndoda le ihambe noThixo. Ndizothi nje unganikezeli ayikakhali insimbi. Chapter 42 mvangeli uthi akakafiki kodwa uThixo kodwa kunzima ukuya phamvangeli ungaphelelwa ngamandla ecam kwendlela. Kungcono bawo ukuphelelwa ngamandla ecam kwendlela ekhona uThixo kunokuphelelwa ngekho. Kunjalo nje kula chapter ku42 uzaba nokholo olutsha oluthi kanti unje uThixo. Kugqibela uThixo ukunikeza amandla othi kugqibela uThixo. Ezintweni ezikulomhlaba zingangathi zinhle kodwa kugqibela uThixo. Bayeke mani bahlekise ngawe, bayeke badle career right, bayeke kuzogqibela uThixo. Mvangeli xa egqibelisa uThixo zithi nezinto ubuhlekwa ngazo ibe nguwe othi nindincedile nindihleke ngoba uyagqibelisa uThixo mvangeli. Mfundisi wami sikule ndawo sikuyo nje sihlekwa ngabantu kanti besihleka nje kuzawugqibela uthi bayeke bahleke kusazogqibela uThixo. Kunjalo baqale bahleke. Kunjalo nje mvangeli uba uzange uhlekwe soze uhleke. USarayi wahleka ngoba wake wahlekwa ukuze uhleke mvangeli. Emva koko uyawuthetha amazwi athi uThixo ndihlekisile ngoba kuyawusegqibeleni kugqibela uThixo. Angawethu amandla kodwa ekugqibeleni kugqibela uThixo. Athi ukugqibela uThixo uve usitsho nawe uthi bonke izani ngoba undihlekisile ohlekisayo ngoba uThixo uyagqibela. Hamba mvangeli, hamba mvangeli. Mvangeli hamba mvangeli. Hamba mvangeli, ndiyabona awuduphelele. Hamba mvangeli, uyekile ngoku. Ilizwe FM seyintando yakho.